Nitin Sabbath School zirlai kan zir ṭhin, zir ho leh dawn ila. Vawiin hi April ni 17, 2025, ni nga ni a ni a. Tukin zing dar 4 leh minute 56-ah ni a chhuak a. Vawiin tlai dar 5 leh minute 41-ah ni a tla leh dawn a ni. Tichuan, vawiin ni nga ni ni angin Good Friday hmangtute chuan lungngaih zan kan tih zan kha a ni dawn a. Ni tlak ve leh lungngaih zan kan tih kha lo inṭan dawn te pawh ti la dik awm e. Lal Isua kha khami hma tlaiah khan a zirtirte nen Kalhlen Kut chaw an ei a. Ke te an sil a, chhang, dawidim tel lo chhang an ei a, uain te an in a. Chu chuan Lal Isua taksa leh thisen, a taksa kan sual tlan nana kraws a khenbeh leh a thisen kan sual tleng tura kraws a lo luang chhuak entirna kha a lo eipui ta a ni chu. Ngatinge ke sil kher le kan tih chuan, khami chu ei hma ke an silna chhan chu chhiahhlawh hna chu ke sil a ni a. Tu khan lai khan miin an luh hian an chhiahhlawh ten ke an lo sil sak ṭhin a. Mahse, Isua zirtirte erawh kha chu ke siltu an awm lo. Chapo tak ṭha khan ni a. Tunge ropui ber ang tih te khan lo sawi ho tawh ṭhin a nih kha. Kei, kei, kei ti ṭha an nih vangin Isuan hotu hna a zirtir ta chuan ke an sil ta a ni. Amah ngeiin a zirtirte ke an sil ta a. Keiin in ke ka sil sak chuan, cheu chuan, nangni pawh in ke in insil sak tur a ni, a ti a ni. Chu chu, tunah hian Lalpa zanriah ei dawnah hian Adventist te chuan ke ka insil sak ṭhin a. I ke ka sil chuan i chhiahhlawh ka ni a. Ka ke i sil chuan ka chhiahhlawh i ni ve ta, ka intluk ta chiah a ni, tihna a ni. Sang bik kan awm lo, hniam bik kan awm lo a ni chu. Le, a Good Friday dawn hnai nia, thuhmahruai sei leh riau mai. Nawhchizuar chunga rorelna a thleng, nawhchizuar chunga rorelna a thleng tih kan zir dawn a. Thupuan bu 19 chang 1 aṭanga chang 9 kan chhiar chuan, nawhchizuar ropui tak, nawhchizuar ropui tak a ti kher mai. Nawhchizuar tih hian kohhran dik lo, Pathian kohhran ni lo, kohhran kal sual, a thupek bawhchhetu, a dan bawhchhetu, a chawlhni aia chawlhni dang Sunday lo siamtu, ni sari ni ai ni khat ni serhtu tihna te pawh a ni awm e. Chu chu hmeichhia sawina hi, hmeichhia hi kohhran sawina tiin Thupuan hi kan zir ṭhin a. Hmeichhia ni a inthuam, a ke hnuaia thla awm, arsi 12 a siam lallukhum khum a tih kha kohhran dik, Isua Krista din sawina a ni a. Nawhchizuar tui tam tak chunga ṭhu an tih kha kohhran dik lo, kohhran kal sual sawina a ni. Nawhchizuar ropui tak a inngaih chin vanga lei tikhawlotu chu ro a rel a. A uirena vanga lei tikhawlotu chu ro a rel a, a ti a. A bawihte thisen phuba chu an kutah a lak tak hi tih a awm bawk a ni. A chang zawng zawng kan chhiar lo vang a. Kha nawhchizuar khan kohhran dik hmeichhia kha a thla la awm Pathian thupekte zawma Isua hriettirtu pawh hi do turin kal ta a, a tih kha. Khata a dona khan mi tam tak thisen an chhuah, an martar a ni. Hei tunlai hian YouTube-ah thil hmuhnawm lo deuh mai a rawn chhuak a. Khawi lai ram nge an ṭawng kha te kan hre ve lo a. Mi pakhat hi kut leh ke an phuar a, an vaw hrep mai a. An vaw let tawp tawp mai a. A tawpah pistol-in a lu-ah an kap a, an kap hlum ta a ni. Kha pa kha engvang nge lah chu kan hre vak lo, mahse sipaia, Burma sipaia ṭan luih tir an tum a, a duh lo ni tiang deuh te pawh ni awm e, engpawh ni se, in en ve kha. Chuan, Chu nawhchizuar kohhran chuan kohhran dik kha a do ta a, thisen a chhuah ta tih awmzia a tihlum ṭeuh ṭeuh mai a ni. Church history ziaktute chuan kha nawhchizuar kohhran khan kohhran dik kha, Isua hriattirtu pawmtute kha mi maktaduai hlir a chhiar, maktaduai 50 aṭanga 100 inkar a tihlum a ni tih a ni. Dark Ages an tih hun thim hun chhungah khan a sawi thei a chak awm khawp mai. Awle. Ti hian nupa rinawm lohna hi a man pek ngai tun ta se, a man a sang far far khawp ang. Anmahni kar chauh pawh ni lovin an fate nun leh midang thlengin a nghawng vek a, mi dawh thei leh chhel ber pawhin a dawh theih tawh loh chin a thleng ta nia ngaih hun a tawng nge nge ṭhin a ti a. Nupa inrinawm loh san chu a man a to em em a ni a ti a ni. Fate thlengin a nghawng a. Tiang chiah chuan Pathian mo kan ni a. Isua Krista kan uire san ṭhin hi a man a to em em a. Nge ni kha? Amah Isua Krista cross-a a rawn pe a ni kha. A man a va tam em. Lei leh van roreltu cross lera tuihal a au kha. Vantirhkoh tina an chawimawi nin theih loh kha, nang leh kei tan a rawn thi. Chu chu thumak ka sawi nin theih loh chu tiin hla phuahtu chuan lo phuah ta a ni. A man a to lutuk a ni. Tin, a mihring mihrinna pawhin uire sanna chuan, "Khawnge i nu a, min uire san a, ka pa hupin kan awm a. Kha mi kha lo nula tawh, lo tlangval tawh a, nupui pasal nei dawn a, nu leh pa dinpuitu nei ve lo, nu leh pa te thlalak pui rawh se tih tur nei ve ta lo." Thihna vang hi chu a dan a dang e. In uire sanna vang hi chu a na ni tur. A man a to khawp mai. Ṭum khat chu Pangzawl a sawn, truck a khalh laiin buhfai Lunglei nge Lawngtlai ka chiang ta chiah lo a, chuta dah tur chu ka phur a. Kal lama sipai gate-a, gate an lo siam te khan hming kan sign a, kan kal ta a, motor number te kan ziak a. A tuka haw lam chu mi lo ti ding a sipaiin. Tian entry mai dawn emaw ka ti kha, handyman an chhuk a, an va ziak mai tur a daih kha. Mi ti ding ta reng mai ange ni ka ti a. Nimina ar i chil. Tu ar nge ka chil te hi, putar hi, ka pu ar hi chil i ni. Ka pu i ar ka chil em mi? Aw, chil e, nimi kha i tlan tlang daih a, kan au che a. E, ka va hre lo ve aw. Ar chu ar bawma dah tur a nia, ar chhiar a te. Kawngpuia a lo tla maw ni dawn le, ka ti aw, tla e, ar ka chhuah a te. E, kei ka pu nang pawh i thiam lo. Ka lo chil chu ka thiam bik lo pawh lo ni rawh se. Khawnge ar chu ka ti a. Kan ei tawh. A ni engtin mi ti ngei tum a ti a, ka ar kha zuar ta ila, kg 2, kg 3 a tlin chuan cheng, kg 1-a 250 pawh lo ni se a tia chhut chho ta a. A pui a nih chuan a lo tui anga, a lo awp keu anga, note nei anga tia chhut ta vak mai a. Note ta lo puitling anga, no lo nei leng a, a tam thei lutuk dawn a ni. Eng aw rawh ka pu. Bazar a maw min ti ni maw? Ar zawrhna hmun a maw min ti ni maw? I ar ka lei duh hlei nem. Lei turin a ruang pawh ka hmu lo va. Eng pawh ni se, i inhrethiam mai ang ka ti a. Ka ṭhianpa ka hnunga mi khanin, Aizawl ban kan tum sia chu hnu lam a ni tawh si a. Rameng, a mani ṭhing let dawn ni lo chuan kal mai ang, a ti a. Sipai khan mi an chil din deuh an ti a, civil case in rawh chu ka ti a. A le, ngetinge sawi leh duah pek kan tih chuan. Kha pa khan thil kha an chhut a, ar vawi khat chil ina a nghawng thui zia pawisa, nakina dawn tur tam zia kha an chhut a. Chu ai chuan nupa inṭhenna rapthlak zia leh, chu ai mah pawh la rapthlak leh chu Pathian kan uire san ṭhin hi a rapthlak a ni. A man a to lutuk a ni tih kha. Inṭhen mai lo chu tih theih dang a awm tawh lo tiin, uire te chu an inṭhen ta nge nge ṭhin a. Kan khawvel hian an sualte vanga inchhirna pawh an nei dawn tawh miah lo nia ngaih theih tur khawpa mite thinlung a sak tawngkhawng hunah chuan sualin a nawm a baka tawrhna a thlentir chhunzawm zel phal a ni tawh lo vang. Nakinah chuan Kristian ten tawrhna kan neih ṭhin te, khang kha Lalpan ro a la rel dawn a. Nawhchizuar kohhran dik lovina mi a sawisak dan te khan tawp chin a la nei dawn. Khawvel ngei pawh hi awm chhunzawm zel a remti tawh lo bawk ang. Thupuan bung 21-ah khan kan chhiar kha. Khawvel pawh hi a la tawp dawn, lei leh van a boral ang, Thupuan bung 19 te. Lei leh van te kha a boral dawn a ni tih. Chu chu khi van Pathian chenna khi boral dawn ni lovin, he lei leh kan atmosphere, sava thlawhna, thlawh theihna te thlawhna chin van boruak hi a boral vek dawn a ni tih a nih chu. Boral te vanga rilru natna leh anmahni khawngaihna chu awm ngei dawn tho va. Chutih laiin sualin khawvel a thunun chhung zawnga hrehawm lo tuar ṭhintute tan erawh hlimna leh lawmna a thleng ve thung tawh dawn a ni. Kan chhungte boralna vang kan tawrhna kha chu a la thleng dawn. Mahse, nakinah chuan hlimna leh lawmna he lei hrehawm tuartute khan kan la tawk ve dawn a ni. Lalpan kan phuba min laksak tawh dawn a. Chu hunah chuan kan hlimin kan lawm ve em em tawh ang. Tunah chuan kan khawhar a inti ru. Pathian thudik hretu, a Sabbath ni serhtu, chawlhni dik serhtu te chu Sabbath ni kan inkhawm ve a, bikin te tak te ah pawh kan khat lo va, kan zai ve tling tling a. Hmanzan chu Republic a inkhawm a, Adventist ni chiah lo, Sabbath chu serh ve tawh te nen hian kan inkhawm ho va. Kan haw kawnga an thil sawi chu, Adventist te chu in kalkhawmna a nuam khawp mai. In inkhawm pawh a nuam, in boruak pawh a ṭha. Mahse, in ro em mai ti ni. A chhan chu kan han zai a, hla hriltu khan a ziak chen chiah kha an sawi a, tikhan kan tawp zel a ni. Han sak nawn a, han lam vir mup mup a kan nei ve lo va, ro min ti ni chu. A dik khawp mai ti ru. Kan khua har ni Adventist te hi khawvelah hian. Sabbath ni lo thleng a, kan biakin phei chu an kawt kawng chhak lamah khan mi hausa pakhat hian a ram lungrem zawng zawng kha a ṭhiat vek a, dawr a siam phei put mai a. Sabbath ni chu kan biakin kawt che kha loi lo dawrpui ang mai kha a ni a. Motor work, two wheeler workshop te awm an tir chur chur reng mai, divine service lai ten. Ṭhenawm te in an sa, chang leh generator min on khum a, cement khawl te min on khum a, a ri hluk hluk mai ṭhin. Khata han inkhawm ni kha khawhar thlak khawp mai. Sunday ni a lo thlen erawh chuan biakin lianpuia a sang tel a inkhawm a. Kan venga biakin aṭanga a ral lehlam deuh hlekah hian vai pakhat hian thir chher a awm a. Kan chhang an ti. Kan chhang a ti nge, Sunday hian thir i chher ngai lo. Kristian pawh i ni si lo a ti. An phal lo a ti. Tute ni te kohhran hovin. Biakin aṭanga hriat phak em mi te a, a hriat phak a maw ni le. Biakin aṭang khan furlong 1 vel a thir a chher a. An phal lo a ni. Keini erawh chu kan biakin kawtah khan lei lo dawr pei mai si nuai nuai mai ni. A le, a khawhar thlak a ni chu. Ti ru. Mahse, nakinah chuan hlimna leh lawmna kan la nei dawn a ni. Kan lo tawrh hram hramna te khan hlimna min la pe dawn tih kha han zir ta ila. Khawvel hi a tira Pathianin a lo duan ang tak khan din thar leh a ni ang a, va nuam dawn em ti ru. Chutih hunah chuan mi tumahin an hawisan tawh lovang. A chhan pawh Pathian kan hawisan avanga hrehawm kan tawrh zawng zawngah khan Pathianin thiam lohna a nei lo tih kan hre theuh tawh dawn a ni. Pathian kan han hawisan a, a Lalpa kha thlemna kha, kha nula kha, kha mi nek, mi zar cheng a, ka chetsualpui ta mai alawm a ni. Ka ṭhianten zu in ta min hruai a, min pawt lui a, i lo chuan ka leng che min ti a, ka in ta mai a ni. A tam chhuan lam a tam mai ti ru. Mahse, nakinah chuan khang zawng zawng kha Pathian kan hawisanna khan Pathianin thiam lohna nei lo tih kan la hre dawn a ni, a ti a nih chu. Jerusalem thar chu mo a pasal ela inchei angin lo chhuk ka hmu a tih Thupuan bung 21-ah khan. Ngai teh, Pathian bawkte chu mihringte zingah a lo awm ta. Pathian bawkte tih kha Mizo Study Bible-ah chuan Pathian chenna a rawn ti a nih chu. Bawkte hi kan sawi lawk teh. Hei, lo kan han nei a, buh kan han chhek a, bun lawk kan tih lah chuan bawkte te kan khawp buh pawlin, a bang te pawh buh pawlin kan han ti a, tikhan a chung te pawh changel hnah kan char a. Hah deuh hna kan thawhna kan chawlhsanna ni vang khan zanah a nuam em em buh pawl, khami bawkte mai mai mah ni se kan hlim em em a ni. Chu chu bun lawk te kan ti a. Tin, ram a lo buai a, kan veng kha Runtung khua kan nia. Hauruak min sawi khawm a. Chumi hnuah chuan ram a lo veng deuh a, mahni khua kir leh thei an ti a. Mi tam tak an kir leh a. Keini chu kan kir ve ta chiah lo ka pan a, kir tawh lo mai u ti a. Khata bawk va khawh ho khan nuam an ti em em mai ni. Khawhmun kha an sam fai leh a, an hal fai a, thingbul, lungbul hang, meikan bul, kara te khan ban an cho va, nuam an ti em em an sa. A nuam a ni Pathian bawkte te pawh hi a nawm dan tur hi tah khan kan va chhut thiam awm e. Kan chatuan in tur a ni, Jerusalem kha rawn chhuk thla ta, Pathian bawkte chu mihringte zinga lo awm ta, a ti a nih chu. Chu hun chu va nghahhlelh awm dawn em. Dam chhung zawng pumkhat ni reng tura inneihna hi Krista leh a kohhran inpumkhatna entirtu ni. I nupui, i pasal kha i dam chhung a i vawn tawh tur a ni. Ṭum khat chu nula pakhat hian pasal a nei a. A pasal nen Aizawl kawn chei an tih kha, khami uar lai khan kan kal a, ka taxi an hmang an tlan kual a. Chutah chuan chu nu chuanin a pasal hnenah, "Engtia rei nge kan la inneih dawn?" a ti. "Engtia rei nge kan la inneih dawn?" Ka nuih kha a za khawp mai a, "Eng maw i zawhna chu?" ka ti a ni. Inneihna chu dam chhung a ni. Engtia rei nge kan inneih dawn? Kristan a kohhran chunga rilru a put ang hi nupa insiam tawh ten an kawppuite lakah an lantir tawn ve ve tur a ni. Nupa chu dam chhung a ni ang khan, Isua Krista mo kan ni tawh chuan Isua Krista ta dam chhungin kan ni tawh tur a ni tih kha kan zirlai a ni a. Krista khan mihring ten amah an hnawl avang leh Pathian dangte laka a dui rehsan fo avangin hreawm sawi hleih theih loh a tuar ṭhin a. Chumi chung pawh chuan kan tan amah a rawn inpe ta tho va. Amah khan kan rinawm lohna te, kan ui rehna te, a chu a pek tawh avangin kan inchhir a, kan sual te kan sim a, kan sual te kan sim a nih phawt chuan chatuan nunna mi pek a tum a tiam a ni, a ti a ni. Amah khan kan rinawm lohna te leh kan ui rehna te man chu a pek tawh avangin Isua Krista lo ui rehsan tawh ṭhin a ni ti ru. Mahse, kan sual te kan inchhir a, thupha kan chawi a, "Lalpa, inchhirin ka rawn pan che. Aw, ka sual min ngaidam ang che. Ka thinlung sual min silfai la, nang hmangaihtu min siam ang che," kan tih hun hunah a ban chakin min lo pawm leh ang a, "Ka fa, ka hnenah lo kal rawh. I sual zawng zawng ka lo ngaidam tawh che lawm," min ti dawn a ni. Tichuan, "Ka pa vohbik te u lo kal ula. Khawvel siam tan tir ta in tan ram buatsaih chang rawh u," te tih kha kan channa la ni dawn a ni. Chuti hunah chuan nawhchizuar kohhran dik lo chunga rorelna kha hlen a ni tawh ang a. Kohhran dik Isua Krista felna in min thuam tawh dawn a ni. Lalpan kan zirlai mal min sawmsak rawh se. Hi ka rin a awm ta lo tlat mai. Kan zirlai Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.